Dhanpur constituency bisingo khopjak tabuk belaino tungfrak laijak Tripura hastio CPM bodol by BJP bodol tabuk oktoma KHAI BJP ni MDC eba montri rok tabuk Tatal kok sagai BJP ni lukurongno BJP join khaina lukurokno haino tungfrak roitono eba kok Tatal sagai kok piritono hinai kok silchaka Tripura Mothani sengra rok faide hinke borokno khukte khanai nei fainai by election Sabo Kwpalai Wngnai eba Tripura Motha sapno budonai abono tui tabuk lukurok belaino wanalaijak tai Tatal kok sagoine BJP rok ereng pereng khaioi Tripura Mothani Adong rok BJP join khairo hinai kok toma silcha manena tuiei kok phiruka Tripura Mothani Adong rok Dhanpur area ni kaisa tese Dhanpur 48 nong boot kendro ni Tilawari boot center ni kaisa 6 number ward ni Keshop Nuatia hini kaisa bumung bokhe kaisa Tripura Mothani block committee ni members ni kaisa porichoi rogoi Tripura Mothani porichoi rogoi BJP go join khaika thangnai 1 tarikh join rogo kai oboni bagui जों सारानि मुसुंगो obo hai bibranti khlai chini Tripura sarok chalaburi no oroi boroi khlaibo misakok saginai boni nogo অনুষ্ঠান tongo hinui talangai srai rong no talangai buri sarong no talangai bo kaisa অনুষ্ঠান tongo hinui bini nogo ringui talangpai BJP go join rokha obo hai report mankha जों chini loge je boringui talangnai BJP go join renai borok bo chini loge tabuk tongo boni phuktui जों srai srai khanaka boro misakok sagai boni nogo অনুষ্ঠান tongo hinui sagai BJP flag room rogoi borokno join rokha kai oboni pore khaina borokno lastigo polti rok na hanai kisu polti rok na hanai mairok char KHAI rok hini kisa khanaka abo hai misakok samani hamliyata mahai misakok saman noti le nung tam kok sanamso abono sanani musungo sini Tripura sarok na obo haike thokai mani chaliyata nin sinmungkha ani sinmungkha aisuprai noatia ang district members rok sawo borokno kuno aro joining khainai hnui tlangya bon nogo অনুষ্ঠান tongo hnui nai tlangkha bono borokno mitha sawinai inke tabuk srai srai ke aro ni public rok sai tongo जों जे bo je অনুষ্ঠান tongo hnui tlangmani abo mitha badi jono BJP o join khlairona ni hnui tlango kintu abo boni sathok ni bagoi bo tlangkha ta aro inke chini je bo nukjaka je block president member hnui nai je aro bo porichoi ruo kintu bo chini Tripura Motha tongmani yagolo bo kuno mungsabo samung tangya hoyto porichoi rui tongkha bo nijino niji block member hnui nai inke chung abo hai chini je Tripura Motha je puruyo tutui bo haike sai tongmani abo mitha badi je 118 poribar je bo join khlai rukhano abo jutto boni elakano je poribarno tlangkha bo aro BJP o join khlainai hinai nai sai tlangmani ya bo nogo kaisa অনুষ্ঠান tongo অনুষ্ঠাno aro srai srai ke ma sanai polti rok bai maisa ronai hinai nai aro ni borok rok tlangoi bo bibrang to khlai nai haike join khlaika ke tak bu srai srai ke elakao sai tongo je chung Tripura Motha o ekmatro chung bubagara no naisugui tongo chung bubagara sara chung oino jagao chung kuno join rimia abo tini aro ni lukurok sai tongo khulumkang media no sabo amake thokai nongno joining go telangchak mani ob phonan bungsam Tripura Motha ni je bo chini kormino tongmani kintu bono kuno block member hisabe chung rujagya bono bo nijino niji block member hnui nai gosui nai aro porichoi rui nai BJP o join khlai apurle sabo nongni obodol bisingtoi kebodi tong abo se chini tabok moide tongo kaisa tongo je bono limit langoi nai tam hnui saka bo boslai saika Tatal baji kai je BJP je ning khairika borok buskang role mahai nini tamo satai rok tong boni bagai bo naidi bo abo haike sawoi nai jemon borok rok tlango je BJP o join khlaika ke buskang go chung nini sinti prasa luku hamkrai manai hinai nai kintu abo haike public rok thokai nai tlangmani abo chayata जेव निनी बरक सासे साइमिया जे आरो BJP ओ जॉइन खालायनाय किन्तु अथस साजा गया
मिथ्याबादि खालायनाय बरंनो तलांखाता बिनि बुंखो ताम केशव नुवातिया बो कन्स्टिट्युएन्सि खब जाबो ब दनपुर कन्स्टिट्यूशन दनपुर केसे 48 बुथ केंद्र बिनि बादजाखा ताम तमाने बनि बादजा मुंसफानो पुरै बनि बादजा ब आगे হয়তো ब्लक मेंबर हिसाबै हाइनो संलायमानि आबो कुनो जों ब्लक मेंबर हिसाबै ब सामुंगु दांगियासिनि तिप्रा मथाव गाहामके ब बिनि सिनु कता निन सिनुमका आनी मुंके पांचाय मनि त्रिपुरा बो कामिना में नुकसाखते आं दे आं 1 नम्बर वार्ड नि 47 नং बुथ केंद्र नि बादजा ताम ताम आनी बादजा के मनाय पाथर बीसी चेयरमैन बो पार्टी इंगन ना रखतिना माके प्रेस मीट खाने ना आं तिप्रा मथानि अंगै नै प्रेस मीट खालामनानै